E tapa foi se matou taofi e tusa ai ma le matou tautoga i o matou tiute faa-Itu Agai. E tatau ai ona tapena ia ni a matou fautuaga e ave i le Malo. O le matou lea tautoga na matou tauto ai. E taua tele ai le tatou feiloai, ae le i faaauauina, o a outou matau mai, o lea ou te tali atu i a outou fesili i mea e fia malamalama, ona e le o tali le Malo. E i ai foi taimi tou te fesili mai ai ia te au i se manatu o mataupu ua faasalalau mai i faasalalauga, a outou faasalalauga. O lona uiga, ua uma ona iloa e tagata lautele ia se mataupu ma ua aumai i lipoti ma ua outou tapa ai so matou foi manatu e tusa ai ma o matou tofiga na matou tauto ai. Ae fesoasoani foi lea ia te outou i a outou foi tusitusiga e tau avatu ai se faamatalaga i le atunuu o lo o faatalitali mai. O le tulaga lena, e ui ua uma foi ona taoto le fuafuaga o se faamasinoga ua molia ai ia au nei ma ia aemaise foi ia Lealailepule. A o le moliaga la lea ou te agai i ai o le moliaga i le toatamai a le Palemia i lou talanoa soo ma tau ai ia ia e pepelo. Ia, ua ma ai. A o lo o i ai foi la oulua ma le tagi a le alii lea sa pule i le falemai i lou talanoa soo faapolokiki, lona uiga faafaipule i le faaletonu o le falemai. La e oo mai nei lava o la e faaletonu. O lona uiga o le agaga lea sa ou talanoa ai i lena foi alii sa pule i le falemai ua avea nei ma Minisita, ona o le matou taofi faafaipule o le Maota, e le mafai ona atoatoa lana tautua ona ua ave lana faamuamua i lana pisinisi. O lea foi la e momoli ai au, e le o se faaleaga tagata lea mea. O lea la ua toe moli ai au, ma ou te savalivali nei i le afiafi i o e le alii Palemia, faapea ua ou talepe i aiaiga o te soso ese ma mea ia. Ia, ou soso ese. Aua ne i toe taua mea ia o le alii Palemia pepelo. Sa ou taumafai foi la i ai. Ma a outou maua mai, o le tele o taimi sa ave ai lau fautuaga. O le fautuaga e tatau ona tuu ia ia mea, o le ave o ni faasilasilaga e le talafeagai. Ae fai lava. Ia. O le isi au fautuaga lelei ia ave i le latou Kapeneta, se se i faufautua ane i le Palemia. O se fautuaga lelei, e le o se fautuaga e faaleaga ai le alii Palemia. Ia o lau fautuaga foi lena i sui usufono uma o le latou vaega, e lelei ona a talanoa atu le Palemia, tau sao i ai ni mea faaletonu, aemaise le anoano mea ia e faaletonu, le pepe o moli. A ta e pepe lava i aso uma, le gata i inei o Savaii. O au la lea e a foi, e a foi, e tei i le toatamai gofie o le alii Palemia. Lea la ou te savalivali nei i la, e fai au moliaga e silia ma le 10 ma ona tupu, e faasaga i le Palemia. Lea la o le a ou agai loa la ou te fesiligia le isi mataupu lea, o le faatauina o fanua ua i ai au. Faatauina o fanua faaleaganuu. Mea tonu lava lena lea na tupu ai le ita o tagata i fafo, ma ua tau le ta. A le ta lea ua aveese ai le HRPP e tagata i fafo ua taitaiseseina. A o gaoia tupe, o gaoia tupe ma faatau ai ou fale i fafo. Ia, lea la o le a ou molia ai le mea lena, e alu e sue mai fale ia. Ou nofo ma tofi au fanau i se tulaga palapala, faigaluega i totonu o le Malo. O lona uiga o lau fanau e valea ae tofi au. Ia, tasi lena mea o le a ou molia ai. Faatau ou fale i fafo, tele ou fale i fafo. Faatau tupe a le Malo, tasi lena mea lea o le a ou molia ai nei. Sa ou le manatu e a foi, sa maua au i le loto faamagalo. Nei ua tumu le fua. O le 10 ma ona tupu mea ia o le a ou agai i ai. Nofo ma faasalalau, ou faalogo i ai. Na e iloa e Tuilaepa le tagata na fasiokia ituau, na e nofonofo i tafatafa, faasino i le ala, o le a ou molia foi i le mea lena, tasi lena mea o le a ou molia ai. Afai e na te iloa, o le a la le mea na le taua i luma o le faamasinoga? A, lea la o le a ou savalivali i la e fai lau moliaga. Ina ia faafogafoga mai Samoa i le mea lea. E i ai lana moliaga na mafaufau ma le tagata na nofo foi ma faasalalau, e igoa ia Luaiva. O le tagata lena ou te le i malamalama i ai. Ai na sau e pue sona ata i i ma au. Nofo loa lea o si tama ma tuu i luga, a o la i Niu Sila, oi la i Ausetalia. Na tu lea i luga i si tama i luga, le ata o ia ma si ona atalii ea, laitiiti lava. Ae fai lana faaselesele, ta tonu lava lea. Na faatonu atu i le alu e fasioti ia, ia, ia ia. Ua ou tea i le oo mai o le tagata lena, e loto mamona. Fai mai la ea ia te au, ua matua leaga demote lona tulaga i le Ekalesia Mamona talu ai le, e le i feeiloai faatasi ma lea tagata. Ma te le i feiloai, ou te le i manatua. O mea o le tagata e fiafia e fai ni tuuaiga e aunoa ma ni faamaoniga. Ia lea foi la tasi lena moliaga. Ou te valivali nei i la e lodge ia le moliaga. O le a mapigi i totonu o le faamasinoga. O le a alu e sue mai po o a kaponi ia na faasalalau mai, na na faasalalau i totonu o le Palemene. Faasalalau e faapea e miliona pe a. Na ou nofo ma ave o le matou itumalo. Faapena foi Fiame, tau ai ma Fiame. Ia tasi lena mea. Sau e alu e faamaonia mai po o fea e te sau ai ma nei kaponi. Ua tele lou pepelo i le atunuu. O le mea la lena lea la o le a ou savavali nei i la. Ina ne i te i ua tou, leaga o le tasi lea mea, tasi lea mea la e masalomia ai e le atunuu. Ai o le mea lea ou te musu ai e molia. Ai e moi. Ae sa ou faapalepale, sa ou faapalepale i ai. A o lea la ua tumu le fua, sili ona ave i luma o le faamasinoga mea ia. Lea la o le a ou solivali ai i la, e fai lau moliaga i mea ia, molia ai le Palemia. O le isi moliaga o le a ou faia nei, ou te fesiligia ai lona agavaa e avea ma Palemia i lalo o le suafa o le Laaulialemalietoa. Tasi lena au moliaga o le a fai nei. Ou te fesiligia ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona o la e i ai le... Ou te talitonu e le i uma aiaiga, a ua ave le a foi le faamaoniga. E faapefea ona tupu lea mea? E faapefea ona tupu lea mea? Ma o lea ua faamaonia mai e le Peresetene i lana tusi mai ia te au, la e i ai le apili. Ia, o mataupu na lea ua ou manatu ou te solivali nei i ai i se taimi. E a foi e fai au moliaga ia i le Ofisa o Leoleo. Ia, ou te faamalulu i le Faamasinoga. Ou te faamalulu i le Faamasinoga, aua sa ou taumafai foi au e alualuese ma mea ia. Ae nofo lava ia ma... O ia o lona manatu e saoloto. O lona manatu e saoloto e fealuai ma taufaifai mai ia matou, ma lafo mai upu masoa ia Lauofo faapea foi ma Leala. A o le a tatou o lava i ai. Faafetai ua e sao mai i i le faamasinoga lea, a o le a ta taafifili i mea ia. O lea foi e taoto lana se lafo e faateia ai matou e faatu se komisi suesue. Ae aumai fai mai e 200. Matou te le i vaai i 200 mataupu la e molia e matou. E oo mai nei matou te le o vaai i se mea e tasi. A ua matilakila le pepelo i totonu o le Palemene, matuai Lauofo, ua nofo ma saini ia siaki e faatau mai ai le aisa. O le matua maoae o lenei tuuaiga ua fai i lenei tamalii o le atunuu. Afaina lou aiga, afaina o matou aiga, afaina le HRPP atoa i le tala pepelo tele o le tama lea, ma ana pepelo ua fai. O lea la, o le a tatou o loa i totonu o le faamasinoga e aumai uma i au faamaoniga o mea ia. Ia, o le tala fiafia lena. O lau tala fiafia lena ia te outou. Ia, e i ai nisi mataupu. O le a, malo, malo saunoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E o le fesili la i mataupu lea ua ua maea ona e saunoa i ai. O lona uiga o le aotelega la o moliaga o le defamation. Defamation. La o fesili ai foi i le tulaga lea o le oti o le tama lea o Efo. Afai la na na iloa, a, la e fai mai, e na e iloa lelei lava e Tuilaepa, tau mai, tau mai. A, pe faapefea ona ia iloa. A, aua o luma o le faamasinoga o samania ai le toalua o ai foi o le tama lea na oti o ai foi ia e Vaele. O le a ou samania ai le tiga lena. E le o taua e le tiga lena le mea sao. Na sau i i lou ofisa, na sau e manao e talanoa mai ia te au. Ia, ona fai lea o lana tala i lou failautusi, ia ne i te i ua ou, ina ua telefoni po o le a le mea ua le toe sau ai. E alu toe sau, ne i te i ua ou tagi mataga i ina. Ae i ai le mea na sau e fia tau mai ia te au. E i ai le mea na sau e fia tau mai ia te au. O lea la, ou te samania i luma o le faamasinoga, ia sau e tautino mea i luma o le faamasinoga, i lou talitonuga o la e pepelo, e le o taua le sao. Ia, o lau, o le isi au faamalamalamaga lena. Ia o tou manatua foi, e 9 vaiaso o uluia Laauli. Pe na te iloa se mea i le oti o le tama lea. Ou te le i soona faia upu na. Ou te le i soona faia upu na. Ia o lea la o le a ma, o le a ma pii i i, i le mataupu lea. O le piiga lea e tuu lava ina ua masoe e matua magifigifigi le tagata i mea ia o le a ma fetaui ai. Ia, o le tala fiafia lena. Se i iloa e Laauli, faafefe lava nisi, faafefe lava nisi, ae sa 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 sa, e sau e faafefe mai au. Ia, o lea ou te agai atu o le a, ua lava e le fefe lava le mea moi. Se i sau la e aumai ana mea pepelo ma te faafeagai. So se mataupu faapenei lona fita ma le loloto lau Afioga, o le, o le taunuuga lelei ia mo mataupu faapenei i le matau lautele a le toatele, o le aoaoga e maua mai ai ma le aoga. O le itu tele lava lea e ala ona taua ia te au mo tupulaga o le atunuu, tupulaga o le atunuu ma latou uma o tatou aiga ia i fafo ua matua taitaiseseina i le pepelo o le tagata lea. Ua matua taitaiseseina. O le tulaga la lena, o lea la o le a taua tele i i. Se i aumai uma lava i luga, se i aumai uma lava i luga. Tele mea e sao ai, ona o le mea lea o le feavatai. Ou te le toe puea se avanoa. E le isi itu lau Afioga, o lafoga nei e agai lea o le a agai i ai lou faamoemoe, o tua mai o le Palemene po o totonu o le Palemene, ona o totonu o le Palemene e puipuia ia lafoga ma saunoaga a sui usufono. E manatua foi, e i ai ia mea e faaaoga e le Faamasinoga ia evidence mai totonu, mai totonu o le Palemene. O le a ou tau atua le mea tasi. E i ai le saunoaga a Tofilau na fai, na ia faapea ai, Tupua, e te Tupua lea Efi, e ou te le toe faataga oe e faaaoga le 2AP. E leaga e te fai mea leaga, e te faavevesi atunuu. O le mea la lea, o le a muamua ona ou tapa oe e te sau muamua ia te au. E tau muamua mai po o le a tonu le mea lena e te fia saunoa ai, ona ou faataga ai lea o oe. Tusi loa i lalo o minute o le fono. Tusi uma lava mea ia. A o le mea la ua tupu, na matou talia uma aua o le mea ula a Tofilau. A la e alu uma lava toeaiina e faia e le toeaina lena mea. Na o sana tala aua o Tofilau, o se tagata e sua, a, e faatalie tagata, e sua lava le toeaina faatamalii. Matou talia uma ia. O Tupua le isi, Tupulaefa le isi tagata e sua tele. A, a o le aso la lea, a, na fai ai le saunoaga a Tofilau. A, e le i tusia ai la, a, sa tatau ona tusia ona talie ai lea o le Maota. Alu loa Tupua molia ia, ia Tofilau. Ae loia ai le alii lea o Tony Pereira, o le cousin o Tofilau. Ia, o le tagata foi lena o Tony e atamai tele. Ia, e fai la le moliaga lea, ua oti Tofilau. A o au la lea na faafeagai, a, na ou alu atu loa ou tu i totonu, na ou tu mai le 8, e ta le 1 o la ou te tu lava, a, i le mataupu lava lea. Sau loa la o le faaiuga, e le faamaonia le moliaga o le Faigamalo le HRPP e faapea e pulepuletutuina le faaaoga a lea foi ua faamaonia e Tuilaepa na ia amia ia le 2AP ma le Savali i le taimi na Palemia ai ma tau i ai, pule lava latou e le faalavelave atu i a latou mea. A o le tulaga la ia Tofilau, e leaga e leai se mea o aumaia i i, a, ona talie ai lea o le Maota. A, e le mafai la, na o le pau lava upu ia e makilikila, ua taofi e Tofilau ia, a. Ia o lena la fai loa ma le iuga. Ia sau loa le iuga. Ae sau le iuga, e a foi, e le talafeagai le moliaga, ona o la lava e a foi, e le o faaaogaina e Tuilaepa ia sona malosi faapea e taofi ai ia Tupua. Ae o le mea lea, e sao le moliaga, e leaga o le saunoaga a Tofilau la e manino, ae leai foi ma se upu ona talie ai lea. Lea la e a foi, o le uiga lea o lau faamatalaga, o mataupu na na fai i totonu o le Maota ae ave i i, e sue ai e le a foi, e le Palemene, oi e le court. Aua manatua foi, e le taofia le Faamasinoga i le tulaga o le tapa o faatalanoaga i totonu o le Palemene e siaki ai evidence pe sao. Ia, e i ai se isi mataupu? E mulimuli atu ai pea la i le tafega lea lau Afioga. Ia o nei foi mea o faamasinoga ma totogi o loia, e ese le taugata lau Afioga. Ia, o mea la faapea e totogi e le Malo pe totogi e lau Afioga lau pili ae totogi e le Malo lana pili? Afai o lau source e totogi e au. O le mea la lena e le fetaui ai le mea le la. Aua e totogi e le Malo, e le tatau ona totogiina, ma o lau talosaga foi lena i le Faamasinoga. Afai o se mea solitulafono, totogi lava e le Minisita, totogi e le Palemia. Aua e le tatau ona alu le tupe a le atunuu lenei i se moliaga e fai ae faapogai ai le Palemia po o se Minisita i le soli o Tulafono ua moli ai. A o le tulaga ia o mea uma, e sa ou taumafai lava sa ou taumafai lava e tausisia le taua foi le finagalo o le Faamasinoga. E le i faapea na ou tea, na ou talia, na ou talia. O le ala foi la lena ou te faaeteete ai lava i tatou talanoaga ia sa fai. Manatua o le tele lava o mea tou te laga mai. Ia ma ou taumafai e talitali malie atu. A o le mea la lea ua oo i ai le alii lea, o le toe molia o au, ia, lea la e 10 ma ona tupu au moliaga ia o le a fai. O le a agai tonu lava i mataupu ia na e aofia ai ma lona tofiga i le suafa, aua o lou talitonuga, e le i faamaonia ia aiaiga uma o le Tulafono. O le solitulafono le mea lena. O le solitulafono. A o lea foi ua maua mai lau le faamaoniga, o la e i ai le faamasinoga i le mea tonu lava lea. Toe fesiligia e le e ana le tagi. E ui la e matou te le aia i na mea, a i le mea lava tau solitulafono, e i ai foi mea e igoa o Friends of the Court. E i ai foi mea e igoa o Friends of the Court. Ana o se isi lea e faia le mea lea, ua falepoipoi. Ae afai e sao, e le i maea uma aiaiga sa tatau ona uia i le suafa Laaulialemalietoa, a o lea ua fai le ua fai le a foi le le pepa faamaonia e i ai tagata e lavevea ai. E ono lavelavea ai ni faamasino, aemaise le resitala o faamasinoga. Ua faafia ea na falepuipui isi tagata ma faasala isi tagata i mea faapea? Ae afai loa e le ua Palemia ona sao lea. E faamalulu atu i Faamasino, e taua le latou tuualalo na aumai ia te au. O lea foi sa ou taumafai e tausisia. A o le faalavelave la, e taumafai e tausisi ia au, a o la e saoloto ia Laauli. E fealuai ma taufaifai mai fai mai o matou ua fou malo. Na o le fou malo o le treason. Very serious. Ia aemaise o le mea lea na nofo ai ma fai mai, ua fai mai le Palemia Ausetalia, ma o lea foi la ou te demand ina le Palemia Ausetalia, ua mafua ona aumai sao e saini ia, ua le faatuatuaina Tuilaepa ma le vaega lea i le faaaoga o tupe. Lea la, o le a ou tapa ia Laauli se faamaoniga mai le Minisita, mai le Palemia o Ausetalia. Ma ou tapa po o a la faamaoniga o tupe na matou faaaogaina. E 12 tausaga o mamā lipoti o mea tau tupe. Ave i o i le ave i o i le iugi le kapia le lalolagi. A le mea la lena, e tele le o le a molia le taufaaleaga pay damages ma pay damages. Ia, o le tala lena, e le faapea e poto e tau tuuai, ma poto e alu e fai ana tagi, e matou te iloa foi e fai matou tagi. A o le a i ai nisi mataupu, ia, ona ou, leaga o lea toeitiiti ou alu i la i le Ofisa o Leoleo e fai lau tagi. Lau Afioga i le mataupu lea sa lomia e le Observer i le alo foi o le Minisita o Matagaluega o Tina ma Tamaitai i le faafaigaluega. O le a sou finagalo i le I le a? I le Minisita lea o Tina ma Tamaitai, o la ua toe faafaigaluega lona atalii e faafailautusi ia te ia. Ona sa maua foi se feiloaiga fesiligia foi lea e le Afioga i le Minisita i le tulaga lea, ae tali mai ona e na te faatuatuaina ia lona atalii. Ae pei o se tasi lea o mataupu foi lau Afioga na tuuaia ai lau Afioga i tausaga ua mavae. E, vaai, o le mea lea, ou te le i faafaigaluega sou atalii. Ou te le i faafaigaluega sou atalii. Ae a o fanau uma a Samoa, e avanoa uma tagata uma i tusi talosaga pe avanoa tulaga i mo mea o tulaga maualuluga, faauluuluga. O lea la, o le aoga o le mea lea, o lou moliaga, na ou loa lea tapa mai ia lipoti mai le PSC ia i latou na, ia i latou na talosaga, ia ma o latou agavaa, a latou ia na talosaga, latou faailoga, latou faailoga na, ioe. Aua e 3 faailoga o lou atalii lea na faigaluega i le tupe. Ia, o le mea la lea, ou te matua tapa e aumai i luma o le Faamasinoga faamaumauga uma a le PSC, o latou na lea sa nafa ma le filifilia o tagata i luga o le faiga faavae ia manino uma mea uma. Ia tusi talosaga uma a tagata uma e fia maua se galuega. A o le mea lea ou te vaai atu i ai, e le mafai ona toe talitonuina i le faigamalo lea e i ai nei, i mea o aiga ma fanau e avatu i totonu ma uo, ae le o ni tamai tupe tupe, o le matua tetele o tupe. O le a sou lagona i le tulaga lea? O pei o lea ua satia ia alo ma fanau talu ai o tou tofiga, o alo a ma fanau ia o Leai, la ua i ai e a le, latou na e a foi, faailoga lelei. Na e sese lau, talu ai faiga faavae piopio. Talu ai faiga faavae piopio, soli Tulafono. Leaga la e i ai Tulafono a le PSC. E i ai Tulafono, soli. E a nei ituaiga mea faapenei. La e i ai le CEO le Pule, ae toe avatu. Ou te manatua i le isi Minisita, o le nofo latou nofoaiga muamua na ou faalogo i ai, e 8, e 8, toavalu ia tagata e o atu e a foi, e fautuaina. E o nei vai lea i le Pule. E ai nei ituaiga faiga o lea e faaaoga sese ai tupe a le atunuu. Toe foi lava i le mataupu lea o le a faaauau ai lau tali lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E fia la se damage o le a e tagi e tatau ona totogi atu? O mea na e le fai i le taimi nei, na o le pau lava le mea lea ou te agaga i ai, ia faamaonia moliaga. Ia, lelei e faasalalau nei, la e faasalalau mai e isi foi o latou tagata. Ua gaoi e Tuilaepa ma Fiame ia le fia miliona o kaponi. Ia, mo le kasa. E leai se mea, e le taitai oo tatou i na mea. O le a foi le faamautuina o ni kasa. I taitai oo i ai tatou. Ia na alu foi laga i o a o Minisita ia Toeolesulusulu Schuster i latou uluai nofoaiga. Faamatala i tai Palemene, e leai ni na mea ua oo mai i Samoa. I taitai oo i ai tatou. Afai la na faamatala e le Minisita o le Kapeneta a latou, a la lava e le talitonu. A la e fai lava lenei tuuaiga le faavaea. O le a faapefea ona fai? O mataupu faapenei, o mataupu tau i le tagata po o le mataupu tau i le tofiga, aua fua la agai i totogi o taugata o nei mea o loia, aemaise lava loia mai fafo. Afai la e aumai e le Malo ia le se loia mai fafo, o ai e tatau ona totogia le mea lea pe E tatau lava ona totogi e tagata ia lana ia seiavagana o se mataupu, mataupu la e saolele le Palemia po o le Minisita, ae molia se isi. Ae afai na fai ni faaiuga la e iloa lelei lava solitulafono, totogi e le Palemia ma le Minisita na ia, la e tele a latou a latou tupe na maua mai i a latou amio ia e fai. Totogi mai lagataga ae aua le lotea tupe a le Aua fua le lotea tupe a le atunuu. E oi le le tele o le tupe lea na alu faatau ai le ia eka a e fia foi miliona. Le fanua lea e luga sa faasalalau mai lava. Fia miliona ae cash. Ou te, ou te manatu, taua tele le mea lea ua oo i ai le tatou talanoaga. E faafetai foi i le Faamasinoga, taua le latou tuualalo. A o le faalavelave o le mataupu, o lea foi ou te taumafai atu au, o lea sa ou loto ia. O le a faapefea ona fai ia mea? A o le isi mea o le alu faaoso mai ia aga tagata. O le mea pito sili ona matuia, o le lafolafo. Ua ala ona tapuni le iuni lakapi, leaga ua le talitonuina Tuilaepa e aumai faaaogasese tupe ae ma le ma le faapea foi ma le Komiti. O le ala lena ua aumai ai ia te au. Ia, e, o lea foi la ou te suiga i le mea lena, aumai se faamaoniga mai le Palemia o Ausetalia, lea na taua, aumai. Ia, e i ai nisi mataupu. Lau Afioga o le polokalame a le Malo, fesilafaiga ma le Malo, sa faasala faalauiloa ai e le Minisita o Soifua Maloloina, fausia lea o nisi o falemai e Falelatai ma Samatau. O lau fautuaga i le Minisita, Vaai le falemai i le Motootua. E le a fua e agai i o e oo Panadol e le o maua i Motootua. Vaai Motootua. E fua e a o feoai solo. O mea o le vaaiga. O Motootua lea e o atu uma i ai tagata. E, na ou alu i ai i le vaiaso le la, vaiaso atu le la. E ona o au ua faaletonu vae, o au ou te mai sela. Le mafai ona ou savali umi. O le ala foi lena a ou tu foi e sela. O le ala lena na ou lauga nofo ai i lalo i le Palemene. O ko lea o nai tama na i luma o faamolemole se i aumai se pe i ai se tou nofoa taavalevale. Sa ua leva ona ou nofo. Ae sau loa si tama, oi, se ou te maua mai o lava i le i le foi mea lea i failele le ia le a foi ia le nofoa taavalevale. Ia ua mao foi la lau nofo atu. Sole au tilotilo atu i lalo, e leai se mea e tu ai vae. Ona aumai lea o le mea o le fasi ieie. Faafogafoga mai outou Samoa ia i fafo. Aumai le fasi ieie, gogoa i le isi pito, i le isi pito. Ia, a, vae, ia, ona ou alu lava lea ae faataatia ou vae i lalo ma ou, pei ou te moemoe foi lele. Sole, se matua mataga tele nei mea. O lau fautuaga lelei lava i le Palemia. Lau fautuaga lelei i le Palemia. Afai tou te iloa ua lelei tele Fiti, ave uma lava ia oe, outou, tou fanau, tou taitoalua, outou Minisita ma tou sui usufono o i Fiti e togafiti ai outou. Ae ave tagata o le atunuu i Niu Sila. Afai tou te iloa o Fiti lelei, o lo o i ai e togafiti ai outou i Fiti. Ae le o le ave o tatou tagata i Fiti. Tou te iloa lelei lava le tulaga faaletonu la e i Fiti, ae tou o togafiti outou i o i. Ia ona uma ane lea aveane ai ma isi aiga. O le ala la lena o lea e faaletonu ai nei tupe ia e totogi. Lea foi ana ou le tilotilo atu nei i faasalalauga ia e fai. Ia na alu lava lea ia, na alu lava ia, 200,000. I aso la ae le i, a, ae ona toe sau nei lea alu loa i totonu la, ia, ona fai ai lea o le iuga a le Kapeneta e totogi. Ua matua le talafeagai lea mea. E le o se mea la e faatupu e au. O mea lea e ta mai i nusipepa. La e iloa uma e tagata. Talofa i si o tatou atunuu. Talofa e i si o tatou atunuu. O atu o tagata e fiu e fai mai le isi tiga, fitu lelei itula. O alu atu si ona toalua, 7 itula i se avanoa. A na o le o atu ia o totonu atu ia i le Palemia, toe alu i le Minisita o le Falemai, 7 foi itula. Ae sau le teine fai mai, e faamalie mai, o la e i ai le si ona faafitauli la e ae maua mulimuli ifo e si tina. E le faaipoipoga a lona aiga. A ua 7 itula o fofo i fafo. Ou te matua ofo, ofo i nei mea faatalitali o le atunuu. Ia, e toe i ai nisi tou mea po ua uma. Ia, vaai, faafetai tele lava mo outou. tou talaaao mai. Tou galuega o le taumafai lea e fofoga le atunuu i mataupu o latou fia silafia. Ia, tele isi mea faaletonu, aemaise mea ia e sau i pepa i le ave e latou Taitaifono o tupe na avatu e atinae ai fono faavae, ave atoa, tala atoa faaaoga e latou. Tautia nei mea ua tutupu mai. O le tulaga ua aumai ai le foi le lapataiga a le IMF, tatou te le moomia, oi e le moomia e le IMF tatou. Matua le moomia e le IMF tatou. Ae tatou te moomia le IMF e fesoasoani mai pe a oo i le taimi ua faaletonu tatou. Pau lava lenei o se atunuu i le lalolagi ua nofo ma faifili i le IMF. Se ou te matua ofo. O le mea ou te ofo ai, i lau vaai i le mea lea e tupu nei, o le mea lea ma faiga faavae, o le tapeina o le malosi o alii ma faipule e faatino ai a latou galuega mo le nofo filemu o nuu. O le mea tonu lava lea o lea e taumafai i ai le alii Palemia, tape, tape le a foi le malosi o alii ma faipule o nuu. Ou te talotalo e i ai se aso ona malamalama lea i ai o latou nei. Ma e leai se isi mea e pito sili atu ona matilatila ai mea ia, tai pei o le mea lea na nofo ai ma faatonu Faasaleleaga Nu.2. Toe nofo ai ma e omai e faatoese. O se ou te ofo. Ia, toe nofo ma faatonu ia fono faavae e aumai tupe e a foi e faaoso ai le faaulufalega o le fale e le i uma ae aumai ia te ia ia tupe ia ma toga tetele ae valiago ma matamata ia o latou faipule ma matou. O le matua maoae o nei mea na fai. Ia, ae o le mea ua ou fiafia ai, ua amatamea ia. Amatamea ia i le toe sau e molia. Ou te le i fia molia. Ou te le i fia molia. A o ia na amatamea i le molia o au. Lea la, ua manatu, a ou le molia nai mea ia, e le iloa po o le mea lea o lea e manatu ai tagata e moi ana tuuaiga ou te le o molia. Ia o le a alu ane la ma ana molimau e fai i luma. Tau ane pe o fea fanua ia na faaleaganuu lea na faatau. Tau, matilakila. Tau ane po o fea ou fale la e na faatau i fafo tupe a le Malo. E le afaina foi pe ana faapea na o se taloge ma se apa e tu ai i luga i se tamai tulimanu ua ou faataua i fafo. O le ae ai ai ona fale. Ua tuuai ma ae ai ona fale i fafo. Faapefea ona e maua na fale? Ia, o le faaiuga lena o le tatou talanoa.